Iko naibedi lenga porasi kiche fana kiriya to bo kok rok buji tomoi khabota bolong ni lenga porasi do bo kuno no gori mani yata hingke para o phai phai tongphai hinta bo hingke iko kebono kuno khaya do bo hingke manui rok bo nok rok ni kuno khoti khaya sejna belai rok simi sa futa bo hani bini khitung lok mani angke first time nugo lenga pora no do tabuk no o jaga o phaiye khitung sitra ke tongmani obono swkang rwo tabo kibo kiriya chwngno hingke lasijak gota kisa chwng tok borok kwtal bala oro kain tei nok bisingo borok no ha rubo ta hingke nok rogo baisono hama ke habya po nok ni manui rok kuno hatui manui bwthai rok kuno khagui jaya ta hingke o lenga pora tongoi se bongpara o mwkhra rok khayang tongpodo agi rogo hingke bongoro mwkhra rok ni jalogoi kuno manui rok kaisa manya hinta gabugani borok o lenga pora no riui thoni laio ta kuno khaya hingke tangjagui rogo bo tongo do bo hingke chwngno hingke kisa lasijago ta kibo kirijak na kwtal bwla tei iko ang tang naikhe bini khitung o kuno wngya do hade lasijak ta iko no hadiba mubo mwnuio do bo hingke video kolog tibo tongmani ang baksa delete khaisajak tini hingke iko no hadiba mwnuio video tisamani balaka do hingke ang upload ongka khaijagai ta naithok ongya da na lenga pora fano mwkhang ro.